Nā tēnei whakataetae i te tūranga kaiārahi o Reipa, kua rewa ake ngā hakihaki i waenganui i ngā kaitōrangapū Māori o te rōpū, kia whitekina ai e Tamanuiterā. I tēnei wā, ko Rino Tirikātene, māngai mō Te Taitonga anake, kua tahuri ki te tautoko i a Shane Jones. Kei roto a Nanaia Mahuta i te kāhui e tautoko ana i a David Cunliffe, ahakoa kāre a Cunliffe i te pīrangi ki a ia hei kaiārahi tuarua. Nō reira, he aha ngā pūkenga o Cunliffe kāre i a Shane Jones? Kei te Whare Pāremata a Nanaia Mahuta e tatari mai ana i tēnei wā tonu nei, tēnā koe Nanaia. Tēnā koe Scotty. Ka nui ake rānei te whai hua a te iwi Māori i raro i a David Cunliffe, i raro i a Shane Jones rānei? Mena kei te nako o taua pātai, ā, ko wai te tangata tika, ā, kei ngā hia, kei, kei runga i ngā hiahia o ngā mema. Me matua mōhio tēnei, e tautoko ana hau i a Grant Robertson, a Shane Jones me David Cunliffe, nā te mea kei reira katoa mātou i raro i te maru o te Rōpū Reipa. Nā David Cunliffe taku pōtae, pōti, nā te mea kei a ia ngā pūkenga hei pana atu i a, a John Key, ā, hei kawea atu ngā kaupapa a Reipa kia riro ki a Reipa nā tūru kāwanatanga. He aha ngā pūkenga kei a David Cunliffe kāre i a Shane Jones, ki tāu titiro? Ehara tērā te, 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 te tohu me kī. Me, me mōhio matua ko ngā hiahia o ngā mema katoa o te Pāti a Reipa, Nā wai, ko wai te tangata hei pana atu i a John Key, hei wero atu ki te kāwanatanga a Nāhinara, kia riro ki a Reipa nā tūru kāwanatanga. Ā, ki tāku titiro, ā, ehara au i, i wehe, ā, ki tērā o ngā whakapono, kei a David Cunliffe ngā pūkenga hei kōrero ki te minenga i roto i te rūma poari, arā, i runga i ngā tiriti katoa, ki ngā kaimahi, ahakoa ko wai, ahakoa nō whea, arā, ko āna whakaaro mō te tokomaha ehara mō te tokoiti. Mm. Tokomaha ngā tāngata e kī ana ko Shane Jones kē te tangata hei turaki i a John Key, he ārero waitī tōna, matatau ana ki te reo Pākehā me te reo Māori, kei te whakaae koe? Āe, e, e, he maha ngā pūkenga nōna, engari he whawhai nunui tēnei. Ā, mēnā ka kite te tatauranga kua piki haere ngā tatauranga ki a Nāhinara, ki tāku nei titiro, ā, kei a David Cunliffe, ā, ētihi o ngā pūkenga hei whakakotahi, ā, te hiahia o ngā mema me ngā, ā, ā, tā mātou rōpū toa rangapū kia kawe atu te whawhai, ā, ki a Nāhinara. Nanaia, i te wā e ora ana a Parekura Horomia, tō tāua rangatira a Parekura, he mea nui ki a ia kia kotahi ngā māngai tōrangapū Māori o Reipa. Kei te kotahi tonu koutou, kei te tōtara wāhi rua rānei? Ā, ko te, ko te mahi nunui a Parekura hei whakakotahi i a mātou i ngā wā katoa, ehara mō ngā take kotahi, ā, i ngā wā katoa. I huihui mātou i raro i ōna, ā, whakahaeretanga, ōna, ā, ā, hiahia kia noho tahi, whakawhānui ake ā mātou nei whakaaro. Ā, mai, mai te wā i wehe atu tō tā, tō mātou nei rangatira, ā, kāre e noho pērā, ā, mātou. He awangawanga ki tērā. Engari ko te tino hiahia, kia riro ki a Reipa nā tūru kāwanatanga tēnā te whawhai nunui. Ko ngā uniana, nanaia, ngā uepū kaimahi, ngā uniana rānei, e 20% o te mana pōti i te kaiārahi hou, kei a rātou. E whakaae ana koe ka riro mā rātou te kaiārahi e tohu? Ā, 20 paihēneti noa iho ki a rātou. Ā, e ono ngā uniana, ā, ko te mana o tā rātou pōti kei roto i te ringa o ā rātou mema katoa, ko wai ka mōhio nā wai i tohu. Ā, ko te mea nunui, he rerekē te, te, te tohu me kī, o te tangata hei hautū i tēnei pāti, he, he mea pai tērā. Kia, kia noho, ā, tētehi wāhanga ki ngā uniana kia tuku tā rātou pōti. Nanaia, e mārama ana kei te tino tautoko koe i a David Cunliffe, engari, ki te eke a Shane Jones ki te taumata o te kaiārahi i te Rōpū Torangapū Reipa, ka tahuri koe, ka whakapau koe i ō kaha katoa ki te tautoko i a ia? Me mōhio matua, e tautoko ana ahau i a Grant Robertson, i a Shane Jones, i a David Cunliffe. Nā David Cunliffe taku pōti, mena ka riro ki a Shane, e pai ana. Ko, ko, ko te mea nui kia kotahi ā mātou hoi, kia riro ki a Reipa nā tūru kāwanatanga. Tēnā rawa atu koe Nanaia, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakautu tino pai ki wā mātou pātai. Kia ora rā. Kia ora.